Assalamu alaikum. My dear respected Bangladeshi brothers and sisters, I am in front of you to say something about Abu Ammar Jununi. Free Abu Ammar Jununi now. The commander-in-chief of ARSA is a protector of the Rohingya community, not a criminal. Abu Ammar Jununi is a Rohingya respected and honorable leader of the freedom fighters. Bangladesh must release him immediately. Free Abu Ammar, stand with justice. Allah, añárar beggúnor baf, bái, bóin, beggún foida goijjé, beggúnor torfóttu. Abu Ammar Jununi saiyóre añárar ekkán Ruáingga buli hoi nam fúçaiyé de Allah, te kúdai añárar nam gúnore buzái no faraicce na Allah. Ó Allah, te kúdai añárar nam gúnore Allah, Abu Ammar Jununi Allah. Hono fosódottún, hono dukkottún, hono musibotottún, hono dóraforattún añárar mozlum Ruáingga fualáre Allah, te kúdai basailós na Allah. Ó Allah, te kúdai añárar Ruáinggar nizor nizor Allah beggúnor dór. Ó Allah, te kúdai añárar nam no buzáiso re Allah. Ó Allah, daktor Yunusore Allah, hedayot do na Allah, rahmot do na Allah. Ó Allah, Bangladecor fosódor uore Allah, te kúdai añárar duare Allah, fúniyóre hedayot do na Allah. Ó Allah, añárar gunágar masum ókkolor duare kobul gorí lo na Allah. Ó Allah, añárar gunágar ókkolor duare kobul gorí lo na Allah. Ó Allah, añára Bangladecor zedún fosódor ókkole añárare gór diye, meçi diye, zaga diye Allah. Ó Allah, añárare zedún rizikor bebosta goijjé Allah, añárar bebosta goijjé Allah, tarár tákibar bebosta goijjé Allah. Ó Allah, añára beggúnor cúkuriya adai gorí no farir. Ó Allah, te kúdai añárar duare kobul gorí lo na Allah. Ó Allah, zani Ruáingga, no zani Ruáingga, gorí Ruáingga, no gorí Ruáingga. Allah, tamam Ruáingga beggúnor duare kobul gorí lo na Allah. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ó Allah, te kúdai sailé 2 minitor modde farot do na ni Allah. Ó Allah, te kúdai sailé 1 minitot farot do na ni Allah. Ó Allah, tui añárar gunágaror duare kobul gorí lo na Allah. Ó Allah, Bangladecor fosódor daktor Yunusor duare Allah, añárar dua fúniyóre Allah, hedayot do na Allah. Alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 19 tarík, 3 mac, 2025, Bangladecor rifuzi kemfottún añára maa bóinain de, añára Ruáinggar maa bóinain de, añára Ruáinggar maa bóinain de, añárar zibá Amir sáb Abu Ammar Jununi Ataullah gereftar goijjé, yíanor ocántir karone añára Bangladecor sorkarore ekkán aros gorír de, añára Ruáinggare mozlumore zendilla gorí raikkó tuáñra zotton gorí, híba yó Ruáingga mozlum. Añára híba zodi no tákile duniyair mazé añára kessú suke no dekír, añára andá ói giyói. Añárar holla haçiyóre tuáñra gola gola íba no giyói. Yíanor karone Bangladecor sorkarore onuród gorír de, Bangladecor sorkarottún modot sair de, añárar Abu Ammar Jununire hálasi dibálla bóliyóre añára tuáñrar hañsé e hóborgán tulí dir de, tuáñra yíanoré fúniyóre saiyóre, añárar duare, añárar saiyóre tuáñra añárar Abu Ammar Jununire hálasi diba bóliyóre añára acá gorír. Tuáñra añár ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Aijja 19 tarík, 3 mac, 2025. Aijja añára kemp barottú zedún maiyafuain ókkol aiccí, zedún beggún aiccí de añára Ruáingga lidar Abu Ammar Jununi zibá asé añárar Amir sáb, íbar torfé añára zedún hotá hoibolla házir óiyi onorar hañsé. Añárar Amir sábore zetará niki Bangladecor sorkare dóijje, ítarar hañsé añára ekkán perecani zahér gorír de, añára zedún maiyafuain aiccí aijja, ítarar torfóttu beggúnottú añárar Abu Ammar Jununi Amir sábore Sári dibolla onorar hañsé añára ki sai, kóma sai. Ehón añárar Rohingyalla ze niki mate daktor Yunus sáb, añárar baf, bái, añárattú cóñço uggwá, onorár baf óibo. Onorá ziyán goijjó, Rohingya kemfot tai, yián añárálla onorá beci bála goijjó. Ar añára onorár hañsé ekkán zahir gorí de, añárar Ammar sábore añára ki gorí dibolla sai de, Abu Ammar Jununire tuáñra sári dibolla, goríbolla sai, onorá zodi yián goró óile beca beci Allar hañsé mani cúkuriya óibo. Añárattú ehón mozlum Rohingya añára ehón, añárattú ehón kenottú meri nai. Añárattú ehón ki asé de sirif Allah zan. Ehón Ammar sáb añárar ki ói giyé zani. Añárar usila ói giyé, 14 bosór. Ekkán zobinor maze zaite fare ami ki gorí. Onorár hañsé añára yián ki sai, Bangladecor sorkar hañsé, daktor hañsé. Añára yián sári dibolla sai, onorár hañsé házar házar cúkuriya. Aijja Bangladecor sorkar zedún asé, senabahinir prodán, ar zedún niki bibinno dóronor sorkar ókkol asé, daktor Yunus sáb, ítarar hañsé añára zahir gorí de, añárar Ammar sábore, Abu Ammar Jununire sári dibolla, onorár hañsé añára ki sai, dua sai. Barakatuhu. Aijja hás gorí 19 tarík, 3 mac, 2025-or modde añára Kutufalang kemp 3-r kemfottún añára Rohingya kemfor modde asé, añára Yasin sura telawot gorí de. Toi sirif zibá niki añárar fura koumor dase lidar zibá Abu Ammar Jununi, zibá Bangladec sorkaror hátor modde heros óiye, toi ibár ekká zoldi rehái óibolla buli añára dase hás gorí añára Bangladecor prodán montiri daktor Yunus sábor hañsé rikuwes gorí de. Toi añára dase hás gorí onorálla buli beca beci dua gorá zar, sura Yasin telawot gorí, añára dase Bangladecor zedún procacon ókkol asé, hás gorí senabahinir prodán óti loiyóre. Toi añárare, añárar koumore zoldi, añárar fura koumor lidar zibá Abu Ammar Jununi hafizahullah asé, ibáre zodi onorá zoldi eri di felaile, hálasi gorí dile beca beci behétor óibo. Zodi añárar lidar ibáre zodi eri no dódde óile, onorá hálasi gorí no dódde óile, añárar fura koum, 50 lak koum ín añárar borbad adde, hóraf ói zaibói de, yiánolla buli añára beca beci ocánti gorír. Te hás gorí zoldittú zoldi añárar lidar Abu Ammar Jununire onorá hálasi gorí diba buli aroz gorír. Toi hás gorí añára Yasin sura telawot cúru gorí. اللهم آمين، اللهم آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ó Allah, aijja añára ei manúiccún házir óiyi de, Rohingya mozlum koum aijja manúic ín añára házir óiyi de. Aijja de asé 19 tarík, 3 mac, 2025. Añára manúic íne, añárar amir muhtaram Háfez Ataullah Al Jununi Abu Ammar hafizahullah, e tañí sorkaror átor mazé, Bangladecor sorkaror átor mazé eres óiye, tañáre dua gorí ar ekka tañílla dua goríballa Bangladecor sorkarolla hás gorí. Yar baade añárar fodán montiri Daktor Muhammod Yunus sáheb, Allah taala íbar dilor mazé rahám golai douk. Yar baade añárar armir de asé fodán montiri, mane Wakaruzzaman sáheb, Allah manúic íbar dilor mazé rahám golai douk. Añárar Abu Ammar hafizahullah, Háfez Ataullah sáhebore zoldi Allah rehái gorí douk. اللهم آمين يا رب العالمين.